Дьэ доҕоттор, үтүө күнүнэн бүгүн чэппиэр күнүс 2 чаас улаата эһиги Саха көрдөрө хампаанньа күөх экраныгар уонна Тэтим Саха радиотыгар быһа эфиринэн Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Микрофоҥҥа үгэс быһыытынан Ньукулай Бэстиинэп уонна миэхэ үлэлиирбэ көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов Айдын. Доҕоттор, бүгүн биһиги ат спордун, ат сүүрдүүтүн туһунан кэпсэтиэхпит. Биһинэ спортивнай биэрии, онон барытын хабабыт. Тустуу, хапсаҕай, мас тардыһыы барытын, барытын, барытын. Уонна бүгүн биһиги ат спордун ырдатыахпыт доҕоттор. Бүгүн биһиги студиябытыгар дьэ этэргэ дылы өр кэпсэтии кэннэ манна Өтөрүнэн этэргэ дылы маннык эфиргэ кэлбэтэх бастакы холонулара кинилэри биһиги анаан-минээн ыҥырдыбыт быйылгы сезон дьоруойдара диэтэхпинэ ыспаппын дьэ аатырбыт жокейдар быраттыы убайдыы жокейдар Константин уонна Валентин Уйбановтар кэллилэр үтүө күннэн биир ортоку уоллара кэлиэхтээх этэ Иннокентий ону буолан Намҥа үлэлиир буолан хатан кэлбэтэ Ол эрээри дьэ Константин уонна Валентин ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр барҕа махтал. Дьэ биир чаас устата атах тэпсэн олорон ирэ-хоро кэпсэтэбит. Аха. Бастакы тылытын убай киһиэхэ дьэ. Аны саастара олох арыттаах, этэргэ дылы 19 сыл арыттаах. Дьэ Константин номнуо дьоноҕо саастаах, элбэх оҕолоох, оҕолоро этэргэ дылы улахан дьоннор, аны үс сиэннээх. Аха, дьэ эрэ, Константин, бэйэн туһунан кэпсэ. Дьэ ураты үс бырааттыы убайдар бары хитиилээх жокейдар. Дьэ хайдах бу спорка кэлбиккитий ким угуйбутай? Аха микрофоҥҥа чугас олорон. Бастатан туран барыгытыгын кэлэн иһэр хаҥа дьылынан аҕаддалиибин уонна түгэнинэн туһанан бу ийэбит бу ааспыт нэдиэлэҕэ бу нэдиэлэ Юбилейа буолбута 75 сааһа. Онно биһиги кыайан тиийбэтэхпит. Ону ол ийэбитин бу күөх экран нөҥүө эҕэрдэлиибит. Таман передача туохтуур ити ат сүүрдүүтүн көрөр буоллах көстөрөр буоллахатына анараа уһун күөлгэ барым дьиэннэн мустаннан дьэ бары көрөн олорор буолуохтаахтар. Билин да көрө олорор буоллар. Онон ийэҕит аата ким Толору Полина Семеновна ди. Эттуон биэһин толору. Полина Семеновнаҕа биһиги эмиэ бу туох бар ат спордун таптааччылара, сүгүрүйээччилэрэ уонна бу биһиги компаниябыт үлэһиттэрэ буолан кинилэр ааттарыттан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Хэттуон биэс сааскын томточчу туолбуккунан, онон уонна наһаа үчүгэй оҕолору ииппиккинэн. Дьэ, барҕа махтал. Дьэ, иһи баар буолантон биһи спорпут ат спорду ат сүүрдүүтэ тыыннаах буолла. Дьэ, быйыл дьэ олох соһуччу көрдөрүүнү иһитислэр. Ол ол ону барытын эһиэхэ сиһилии кэпсиэхпит дьэ алгы. Бииргэ төрөөбүт тоҕус оҕобут. Биэс уол. Тоҕус дьиэ. Тоҕус аа. Оо, элбэх эбит аха. Биэс уол, түөрт кыыс. Ол уолаттартан үс уол манна барбыт. Икки уол анараа дойдуларыгар кыргыттар эмиэ биир кыыс манна уонна эмиэ дойдуларыгар бааллар. Оччоҕуна үһүөн жокей буолбут. Ити холобура аҕаҕыт сылгыһыт дии? Аҕабыт сылгыһыт этэ. Уонна ол дьиэ тастыы Чириков Иннокентий Федорович диэн баар этэ. Аат-аатынан дьарыгырар кырдьаҕас. Уонна били оҕо сылдьан онно уйулуннахпыттан баран аттары көрөн кыраһыабайда аттар этэ онно көрдөххө. Таби иһин биир урукку аттар көрдөххө кыраһыабайдар. Оннук уйуллан сэттис кылаастан уже ат үөһэ олорбут. Сэттис кылаастан диэн. Аҕаҕыт бэйэтэ үрдүбэт этэ. Аҕа бэйэтэ урут эдэр сылдьан сүүрдэ сылдьыбыт үһү. Онно ол эмиэ кэпсиир этэ. Бэйэтэ сылгыһыт этэ. Онтон кэлин тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгырар этэ. Бэйэтэ сылгыһыт ол сылдьан угуйталаан, онтон бу туох сааһырбытын кэннэ бэйэм бу бырааттарбын угуйаммын Баамай кыра уол. Этэргэ мииттэн хас сыл балысты да. 19 сыл балыс. Дьэ сааһыран баран оҕоломмуттар эбит дии. Төрөппүттэр сааһыран оҕоломмуттар. Оскуоланы бүтэрбитим кэннэ. Холобура бу Константин сааһа чудан аҕыс оҕото улахан оҕото хүрбэ биэстээх дии. Онтон булана бу кыра бырааттара Валентин хүрбэ тоҕус саастаах. Оҕото эн оҕон саастыы. Биир улааттык. Биир улаатан. Дьонон кинилэри эмиэ аҕаҥ курдук угуйдаҕын дии бырааттаргын. Киисэни кытта бу уол акка постоянно сылдьыһаллар этэ. Бэйэм сылгыһыттыы сылдьыбытым. Онно үүтээҥҥэ Это были быһылгы баазатыгар баар баронна постоянно кэлэллэр этэ. Кэлэн ат миинньээн кынан ол сылдьан да тоҕус уйуллан ат үүрдүбүттэр эмиэ. Тон бэйэтэ хаас да үүрдүбүтүн этэрини. Сунтаар ханныга диэтигит? Сунтаар Уһун Күөлэ. Уһун Күөлэ дии. Төһө улахан нэһилиэгий? Урут тыһыынчаны кыайар кыайбат этэ быйыл билигин аҕыйаатылар быһылы. Сөп. Дьэрэ Валентиҥҥа тылы биэрэбит дьэ. Бастакытын кэлэ сылдьар эфиргэ дьэ. Онон буоллаана кыра долгуйуу да баара буолуо. Отон дьиэҕэр олорор курдук. Хана онно Хунтаарга ыалдьытты кэлбиппин мин. Дьэ. Кэпсэ, хайдах аҕалаабыккыный? Уну тоҕо бу спорду таллын? Мин кыра дьон оскуолаҕа дьон аҕалаабытым бастаан. Хэттис ахсыс кылаастарга убайдарбын кытта сылдьааччым. Онтон это дьиэбит аттыгар туох баата аттара туталлар этэ онно конюшняны. Онно баран олорсон мииннээччим эҥин. Онтон ол улахан кылаастарга тохтообутум этэ. Студенныы кэлбитим. Эт үөрэнэ сатаамаһа тири үөрэммэтэ. Ханныкка туттарсыбыккыный? Ити ысхатыга землестроитель кэнники киирбит. Ону быраҕам испитин дии. Онтон? Онтон 2010 сыллаахха уонна куоракка үлэлии кэлбитим. Хунтаардарга. Онтон хаҕалаан манна куоракка барбыт. Ээ, дии. Убайдарын тугун батыһан дии. Сөп, уонна Константин, кэпсиэххэ бастакы холобура иһин биир хас биирдии туох кыайыы түргэнник элбэх буоллаҕа дии. Дьэ, бастакы саҕалааһыҥҥын кэпсээ. Бастакы сүүрдүгүн өйдүүгүн да? Аан бастаан ат үөһэ олорон сүүрдүөхпүн олус баҕарар этим. Этэргэ били миигиттэн биир сыл балыс балтылаах этим. Это балтылаахпын ма? Мен тыҥыал ийэтэ. Ону кытта маны били ат сүүрүк аттары киэсэлээх илдьэ бараллар ба. Ону ол көрө-көрөбүн аны сүүрдэбит. Аны постоянно ол балтыбар кэмпиэт, шоколад биэрэ-биэрэ сүүрдүбэс олордоммун кэннибэр гынабын. Уонна бэйэм бастакы олоробун дьэ уонна сүүрдэн кыайа кыайабын онно сүүрдэн онно оонньооммун сэттис кылааска тахпына ол кырдьаҕас ат үһэ олордубута чабаат сүүр диэн онно сүүрдэн чэ 15 аттан 15 кэллэҕим эрээри биир били улууска сүүрдүү буолан үөрүү хараҕын умайда хараҕым умайам хаһыста кэлбитим зато ханаам туоллаан онтон ыла уже сылдьабын тохтообокко это армия сылдьыбыт икки сылбар тохтуу сылдьыбытым онно бүттэ армияттан кэлэн баран эмиэ ол ханаан ыппат диэ наар туоххан ханыгын бу армияттан кэлэн мат эмиэ дьиэ тастыы ойон астааннан аккын ахтаҥҥын диэ дьэ бастакы кыайын дьэ хаһан кэлбитэ бастакы кыайыым Хунтаарга Хунтаарга кэлбитэ Хунтаарга сылдьаммын ити кыайбытым. Онтон туох туох сүүрдүтэ этэй? Ыһыахха дуу? Улууска ыһыахха сүүрдэллэр ба. Онно кыайбытым. Онтон хаҕалаан уже үүрдэн бараммын. Ити хас сааскар кэлбитэй? Хас кылааска эбит буолла. Тохсустарга именно. Тохсус кылааска дьэн номну. Онтон уже хаҕалаан хаҕалаан бүтэһигэр хандар ат баайах бэйэм баайабын диэн туохтааммын үлэлии сылдьаммын манна Уус Алдаҥҥа үлэлии кэлбитим Унтаартан. Ат баайааччынан дии? Ат баайыы үөрэҕэ баар этэ. Тренерэ. Ким үөрэппитэй? Ол үрдээх уустуга мээнэ киһи хатаабат. Онно ол туохха киирэммит онно Уус Алдаҥҥа Хуоттуга баар этэ онно үөрэммитим. Ээ онно үөрэммитин дии. Онтон онно үөрэнэн бараммын Ол сылдьаммын ити Мэхээлэ атаххабытым Маттаҕа. Мэхээлэ атаххаммын үлэлээбитим баргааннаахха игин. Онтон уже бэйэм дойдубар тиийэн бараммын уже бэйэм үлэлээн сүүрүүлэри ситиспитим. Оттон ол сылдьаммын Бүлүүгэ игин Ньурбаннан Бүлүүннэн этэҥҥэ сүүрэн баран Таһанаамын биир хардара бу баҕаттан уола куорат диэки туохтуур этим онтон ол ким Болуодьа ити Киристаах тренерэ миэхэ үлэлии кэл диэбитэ Киристаахха онтон онно баран үлэлэһэн бараммын дьэ постепенно манна кэллэҕим ол сылдьан манна үс иһигэр киирбиппит онтон киһи куоракка сыан хэбэбит диэммитэ ханаҕа киирэммин таас үлэлээн киирэн барбытым. Сөп. Эн опыттаах ат баайааччыгын тренерген. Оттон Валентин биирдэ даҕаны ат баайа иликти. Отон оннук былаан баар дуу эбэтэр наар жокейынан эрэ дуу? Көстөн эрэнит. Пока былааны суох бу. Пока кыайарын тухары ситиһии баарын тухары хүйдэҕин ба. Батта дии. Оттон Константин хас сааскыттан баайар буолбуккуный? Оны холобура туох ыарахаттардааҕый баайарга? Тоҕуһуон хэттеттен тоҕуон аҕыстан баайбытым дойдубар. Онно хаттара хиэнчэрдэр, онно билэ көлүөнэлээхтэр буолан орохторо. Онтон баайбытым. Атаак билигин ат баайыыта диэн ынырык ымпыкка чымпыга олох элбэх дьиҥинэ. Ону сорох дьон этэллэр дии олордугутта хатааһылыгын дьаһан. Оннук бу. Ону барыта бириэмэннэн барар. Билигин өссө аттар кылаастар үрдээн ити барыта бириэмэ барытын тугунан тутаҕын. Элбэх холобур. Холобура ити хэпкэтте Константин. Холобура биһиги буллаҕына хаҕан эрэ көрөбүт хэп. Холобура быһа эфиргэ дуу, ханна эрэ холобура ипподромҥа баран дуу үчүгэй баадык бары атах акка олдулар да хатаалыы дьала кудук ти. Бүтте аяк мүнүүтэ хүддэллэр, үчүгэй ба бириэмийэ ылаллар, онно тарҕаһан хаалаллар. Ону дьоннор холобура билбэттэр булаа туох ыарахаттары көрсөллөрүн хайдах курдук кыһыннары бу аттары көрөн харайан ди эмтээн аттар эмиэ ыалдьаллар хапырыыстыыллар барытын холобура оннугар ууран ди бүөбэйдээн оҕон курдук иитэн таһараҕан булла батта хас биирдии акка атыннык сыһыаннаһан ди аһаттан олус элбэх булла аны тиийитэ бар ди олус элбэх итини барытын бу чаас устата барытын эһиэхэ кырдатыахпыт доҕоттор. Дьэ, Константин, өссө туох ыарахаттары көрсөҕүт? Холобура, ат, биир аты холобура сылы быһа холобура сайыҥҥа дылы тиэрдэргэ туох-туох ыарахаттары үлэни көрсөҕүтүй? Холобур, ити биир аты иччиэр буоллахха, холобур, кини аһылыгыттан хаҕалаан, бириэмэтиттэн хаҕалаан барыта уже туохха киирэн баран ба. Үксэ витамин, витаминизация наада, бурдугу, аһылыга уонна бириэмэннэн таһааххан үлэтэ наада. Барытын тутуһан туохха көстөөн уонна үчүгэй сылаас конюшня. Дьэ тоҥоруо диэн туохха наада тиллэрин ыалдьаллар гыналлар оҕо курдуктар олох. Биирдэһигэ тутунна ыалдьаллар. Ону барытын көрө сылдьан тириэньэр олох барытын көрө сылдьар. Уон аттаах буоллахпын уон ата барытын араас араастык Мен киһи курдук майгылары атын ат. Эччиллиитигэр эмиэ атын атын, майгылара эмиэ күнүүһүттэр эгэн чэлбэх. Ээ дьиэ. Аха, кэпсэтэҕин. Кэпсэтем. Бииригэр эрдэ киирдэххэ биир эмиэ хайдар. Өргөнөр дии. Күнүүлүүр дии. Онну барытын билиэхтээххин. Холобура биһиэхэ ветеринадарбыт төһө ити өттүтүгэр күүскэ үлэлииллэрий? Холобура ыарыйдаҕына хайдах анаҕытый? Ветеринар ветеринардар бисин кэлэн үлэлииллэр. Атаа үксүн бэйэбит туохтуохтук. Эмтиэтик Бэйэбит эмтээн ыарахаттар түбэстэхпитинэ ветеринарданабыт. Атаагар туох оҕустарын бэйэбит туохтуохтугут. Хааны хаамый тэнийбит ырыылара ханныгый? Олора. Хаамый туохха? Ити коликиҥиннэр бааллар дитинтэн ылтаан өлөллөр гыналлар. Итини ыһыыга тутуннахха өлөллөр. Уонна холобура атын наһаа туох буллаҕа дии. Этэргэ дылы кыраттан кыра чэйиттэн ылан этэргэ дылы сүрбэт булан халан сөп дии. Туохтан киэсэр хачиэри инне. Тиһити атаҕын атах үксүн туа атах Дорожка үчүгэйттэн. Дорожка үчүгэй үчүгэй буолун наада. Дорожка постоянно бар буолуох үчүгэй буолуохтаах. Уонна то этэҥҥэ уонна хайдах туох биэрэринэн Хайыгыт мин буллаана быйылгыттан ити ат сүдүтүгэр күүскэ сылдьан иэрэбин биирдэ ат сүдүтүн көтүппэтим куоракка булар көрөбүн ээ холобура дорожканы оҥоро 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 саттахтарына биир күн иннинэ дии туох сүрдүү буолар биир күн иннинэ кэлэннэр жакейдер ола маһана анньа-анньа бere кириһэ буолар хаама хадан үөрэтэҕин Ити дорожканы үөрэтэҕин, атын хардыытын үөрэтэҕин элбэх. Ханан барыахха сөбүн, ханан чэпчэкитин, ыараханын вот это көрөҕүн. Сөп. Уонна элбэх атыгытта үллэтээн дии. Олох киһи ааҕан да хиппэ була дии. Оны холобура ханнык аты эн хаамыйтан бу туох тиһаны ханыгыны холобура баатта хаамай биирбит хаамай сөбүлүүр. Били миин холобур бу бу Ил Дархаҥҥа чыпчаал оҥорбутум турбадаан сэрдэмма. Кининнэн бастаан дьарыгыра сылбар төрдүс буолбутум. Дьол кэнниттэн киити били музейга өбөр киирбитэ. Ханна эрэ ыал хорук туруоруммутум. Онон тугун быйыл итистим наада. Быйыл ити хас сыл холобура аахтахха хас сыл буолан бар хаста кыттан бараҥҥын ити кыйдын? Хаста хаста кыттыдын. Хас хас сыллаах этэ турба? Түс буолар. Онту очоно онус сылгын кыттан баран. Итиннэ төрдүс кэлбитим. Онтон уже били токкуйдаран киирбиттэрэ тэһин сыаххаабыт атталааһын игин туох буолбутугар тын үөрэнэн үөрэнэн чэ быйыл итистим. Да бу Константин ханаан көрүн холобура үйэтин тухары жакейдыыр уонна 2014 сыллаахха Ил Дархан бирииһигэр төрдүс миэстэ буолар уонна дьэ сыл-сорук тураран чодоноҕос сааһыгар анаан көрүн чодоноҕос сааһыгар инник хастаах кыйбыт уоҕа булуо дии Баалларын Чодоноҕос сааһыгар быйыл Ил Дархан бирииһин кыйда һэ аны буллаҕына сүрдүү иннинэ ким даҕаны эн аккар йортаҥҥа этэргэ дылы кыйа диэбэтэҕэ дии үс тэһиэ киллэрбэтилэр биэс тэһиэ киллэрбэтилэр ону ити араас хочоллор диэн бааллар туохта диэн йортаны эрэ ким да талбатаҕа э ким даҕаны улахаҥҥа уурбат этэ тоҕо диэтэр туох этэ батта ити аты хааны былырыын ылбыккытта былырыын былырыын ди кэпсээрэ былырыын ити йортаны аммалартан ылбыт Анатолий Башевтан уонна Ото үһүрүн ылбыт ылан боруобаланыахха диэн баарыт. Тулуйуо диэммит туохтаан Анатольевичтан ыламмыт истиэн баран күһүн миссия куһагыйбыппыт. Тута ылааттаҕына дии аны Истиэн бараммыт миссия куһагыйбыппыт. Онтон чаһыалбытын даасы туох-туохха диэн халҕаһаан даасы үлэлээтэхпит. Эн ити юртаны холобура аммалар холобура саарда ситиһии аҕалбата булуо диэн ыһыллаан уртан атлатахтара дии. Билбэтим. Атлаабыта. Оны эн тугу бэлиэти көрбүккүнүй холобура? Тугу бэлиэти көрбүккүнүй ити акка? Юттан эрдэ көрөрдүм үүрүүлэрин. Уонна көрөммө иҥсэрэр этим. Барыта мин көрдөхпүнэ барыта баар этэ. Онтон ол Федяҕа туохтаан ылбыппыт ити. Эн юртаны кытта бастакы хардыыларын холобура үлэлииргэр хайдах эйигин ылыммытай уонна холобура тугу тупсаран биэрдин? Холобура ол иннинэ хотторо дии. Онтон хайдах эмискэ кэлэн баран кыайан бистэ ити ол Дьэ туох табыс тапсыбыппыт буолуо. Бастакы холобура көссүүгүтүн хайдах? Бастаан это Амматтан баран это Амматтан ылбыппыт онно уже быалаан туохтаан ол Федя хаһаайына уже бэйэҥ видигин дэтээри онтон уже дьэ онтон быаланан тоймолонон уже аны били кини урукку тугуттан мин туохпар бэйэм туохпар киллэрээһинэ диэн маа холобур кини урутун эрээччиллиититтэн туохтаан бэйэм иччиллиибэр киллэрэн бэйэм туох майгытынан туохтааммын үөрэтээһинэ диэн буолан да Аны сааһырбыт аты ат була атын хаһайттаах буллаҕа дии. Ону атын хаһайыҥҥа кэлэригэр эмиэ стресстиир хайыыр буллаҕа да. Бартын холобура эмиэ психологически эмиэ хай уйулҕатын эмиэ көннөрүөххэ наада булла. Илии уларыйар баһым би. Холобур. Уонна тута тут кыайан бардыгыт дии. Кыайдыгыт, онтон тута кыайбатахпыт бастаан ньукбаабар буппут. Табири боруобалыы диэн ньукбаабаран кыайтарбыппыт. Онно уже били онно бастакы күрэхтэһиигэ бастакы олоруум маҥаниэхэ. Ону үөрэтии курдук буолла. Онтон үөрэтэн көрөн баран дьэ бэттэх кэлэн мин сокуо ылбыппыт. Дьэ да биир хыл аҥаара иһигэр буллаҕа дии. Хыл аҥаара иһигэр Минсельхоз бирииһин кыайар уонна Ил Дархан бирииһин кыайар. Ити дьэ олох киһи өйүгэр хатан баппат диye курдук дии. Ол иһин ити ити сүүрдүүнү билигин кылгас тохтобул кэннэ үчүгэй баайдык ырытыахпыт. Видео бар биһиэхэ ону тохтобул кэннэ көрүөхпүт. Ол Ил Дархан быйылгы сүүрдүүтүн бастакы хөкүндэттэн саҕалаан бүтэһигэр дылы көрүөхпүт. Онно дьэ Константин уонна Валентин тугу ханыһы дьиуттарый ол сүүрдүүгэ дии. Онно хайдах кыайыы кэлбитин барытын бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ бырааттыы бу Уйбаныаптар. Онон санатабын, бүгүн биһиэхэ аатырбыт жокейдар Константин уонна Валентин Уйбаныаптар ыалдьыттыы олороллор. Онон буоллаҕына билигин дьэ 4 мүнүүтэ тохтобул, ол кэнниттэн кэпсэтиэхпит. Ханна да ыраатыман доҕоттор. Дьэрэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, эһиги Time Out спортивный биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар аатырбыт жокейдар Константин уонна Валентин Уйбаныаптар ыалдьыттыыллар. Дьэ, быйыл бу уолаттар көрөн биһин. Хаамый улахан хүрдүүһэ бу Саха сиригэр Ил Дархан бирииһэ буолар. Ол онно быйыл ыра санааларын толороннор бастакы уонна иккис миэстэ буолулар. Убай киһи быһыытынан Константин бастакы миэстэ, иккис миэстэ дьэ Валентин буолла. Ол сүрдүнү көрүөххэ уонна дьэ бу уолаттар кэпсиэхтэрэ дьэ хайдах этэй уопсайынан бастакы мүнүүтэлэргэ уонна дьэ тиһэх финишка. Дьэ манна бу сүүрэн эрэҕит дии. Бу манна балаһыанньа хайдаҕый? Дорожка хайдах этэй? Дьэ манна дорожка үчүгэй этэ. Бу иннинээҥ сүүрүүтээр олох үчүгэй этэ. Манна дьэ стартан уже токкуйдаан баран сүүрүүҥ иннинэ. Уонна бу баран иһэҥҥин уже били эрдэ токкуйдаабыт туохтаргын дьэ толорор дигин походу. Тактикаҥ хайдах этэй манна? Хаалбах болосан иһэн төрдүс бэһис сылдьан бараммын тыһыыччатты үлэлээбит киһи диэн. Тыһыынча хаалбытын кэннэ де. Уонна поворотка кыах баар буоллаҕына барардыы токуйдаммыт. Дьэ Валентин, кэпсээ. Убайгын кытта саһа дьаамалай. Инне балайня хайдах этэй? Тут ыстааттан такамаот эми хаалбакка барар буй. Айына байсар барс. Бытаам бу биһаппыт. Олина хаалы хоканады. Сүрүн конкуренттарга ким этэй? Хаамый фавориттар. Хаҥа битат. Консколиди выр Оны ти горнайдар кеннere. Кинилэртэн сэрэх этигитти. Төмөҥөлөр ити ким эрэ? Natural King. Дьэ бары ити ити аататлаабыт аттаргытыгар хайаабыттара. Кыйыллары инни диэн хайаабыттара дии уксубуттара. Бу манна таккаммаран буһугунна киирэн бараммын ити көнөҕө таккам музей чувствуйдаабытым. Уонна ити ап ол нечерелы ыраатыннара маарыбын иннесе баран беттим олоор. Уонна бу дьонтон куотух бу дьоннорун бросоктаахтар миннэрин ол иһин эрдэттэн аҕыйахта күндэ быһаарар онно тэйэммит. Дьэ маннык холобура санаа хайдах хаһан киирбитэй кыайар өйпүн диэн кыайдым диэн. Бу киирбитэ бу. Бу манна поворотка диэ. О это икки икки түөрт чугаһыгар кэлэн баран муну нечерелла көрбүтүм. Онно мөттөппүтэ. Хитер өйпүн диэтин да. Атпын уонна чувствуйдаабытым. Туунна те повороттан гырайпын Инне олох ски бары соһуйан кэбиттэр эмискэчи тахан кэбитин дии. Олох этэргела буро быһыттан тахан кэбитин дии. Йорттан яхата бары соһуйбуттар хайда хайда диэн. Сыа көрдө баһылаах диэбиттэрэ. Сыа көрдө баһылаах дииллэр этэ. Йорттан тахсан кэлэн да соһуччу. Бары йортаны бүтэһик буолар дииллэр этэ, онтон дьэ бастакы миэстэ буолла. Бу коронара хайдах арыттаҕа иһэри. Онтон кэннигиттэн быраатын иһэр диэн билэр этин да. Ду кэлэн ба соһуйбутун. Көрбүтүм биир өттүнэ. Биир өттүттэн көрбүтүм уонна биир өттүн. Хата би көрөҕүм кэнники. Бу иккис Валентин иһэр. Валентин соһуйбутун ду убайын Никита тахабытыр онна үчүгэй арыттах бастаата. Ханааҕын кэпсээ сүрдүк аһа. Хайдах этэй Валентин? Төһө холобура ким кимтэн кими кытта холобура бастыгы местне быдьаһым диэн ханыыр тигини? Эби кибинне бастыгы тейинне түөт иһигэр кирбит киһи диэн бардах Онтон сүүрүү старт буолбута. Старт буолбутугар уже аара хаалбата хаалбата этэ атыырбыт. Скоростарын кытта тэҥҥэ барар этэ ону ол иһин бастаан испиппит. Онтон ити ынараа биир күнүтүгэр таххан баран икки икки ат барбыта буолаа. Икки ат барбыта олор эккирэттэхпит. Онтон финиш күнүтүгэр ким хаалбыта. Ону убайын иннигэ барбытыгар хайдара эмиэ да соһуйдун эмиэ да үөрдүн диэ. Уонна бу уолаттар көрөн эрэ иккиэн фиништаатылар соһуччу дип элбэх киһини соһутаннар фиништаатылар убайды бырааттылар. Уонна быйыл буллаҕына бу федерациябыт ат спордун федерацията бастыҥ жокейи талбыттара. Онно булана Константин уонна Валентин сүрүн туохтар буллаа дии фавориттар. Ону төһө даҕаны Ил Дархан бириһин кыайбытын үрдүнэн призовойа элбэх диэн бу Валентины бастыҥ жокей оҥордулар. Уонна кини кыайыыта да элбэх, эпипи курдук дербини кыайбытын, дии тыа хаһаайыстыбатын. бирииһин кыайбыта уонна Бүлүү кубогын эмиэ кыайан турар уонна Ил Дархаҥҥа иккис миэстэ буолан турар. Аха. Онон булана сүрдүүтэ да элбэх, элбэх да акка олороҕун. Дьэ, партия диэн аттаах өссө ханнык аттарга олорор? Э, Хунтаар улууһа били быйыл Байсаар уонна партия диэн аттар сүүрбүттэрэ. Оннуттан атым хоох буолла атын дьон аттыгар аттарыгар эми олорооччум. Хүндээччим. Онон кыйбыккына. Дьэ, онон Константин элбэх акка олороххун наада эбит. Ай, кыда. Итиннэ кыах наада. Дьэ, олох туох ата дии, холобура, мин илэ харахпынан көрбүтүм, олох Константин олох хайдар итэҕэйбэккэ хайдар курдук кыайан баран. Олох наһаа үөрбүтүн. Үөрүм. Кыайыамнын холо мин түөт иһигэр ытыстан кэлбит эрэ киһи диэн бастакы барааһыммар. Онто ити уже поворотка диэн бараммын уже ато аттын киһилиин атын буолбуппут. Онно уже бэйэбит эрэнэммит барбыппыт. Онно ити үөрбүппүт. Кэлин уже итэҕэйбитим бүтү бүппүтү кэннэ. Оннук булла. Онно онно уже ити хаһаайына кыттыгын дьэ бары. Дьол кэннэ итэҕэйэммит дьэ үөһэтин Оннук. Этэргэ дылы бу холобура саха атын спордугар бэйэтэ олимпиада курдук булла. Батта Ил Дархан кубогын улахан бары хас биирдии жокей ыраһанаата. Кыайыы диэн. Онон дьэ Билин мэрииттиҥ ааһан киирэҕин, онтон барыта дьэ ман лестницанан баран иһэр курдук. Уна дьоннордаахтык дьарыктанар киһиэхэ иһин биир хаан эмэ биэрэр эбит батта. Биэрэр эбит. Онно итэҕэйдэҕин дии, өссө төгүл. Дьэ, онон өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Уонна жокей диэн идэ олус интэриэһинэй доҕоттор. Көрөргө холобура улахан дьоннор онно олорботтор. Иһи элбэх киһи аныыра буолуо, хас биирдии киһи холобура жокей буолуон сөп диэн. Ону туспа манна ыарахаттардаах. Аны ыйааһыннарын кэпсиэххэ. Хас ыйааһыннаах буолуохтааҕый жокей? Жокей биэһон эттеттен кыра буолуохтаа уонна алтуонтан үһү буолуо. Били мин биир акка туохтааҥҥын кыра хоос ыйааны саһатыгым. Арай холобура 61, 62 киилэлээх буоллахпына кииллэрбэттэр дии. Киилэрин киилэн эрээр иһин биир акканна оҕуруска буолар холобур. Атаак дьиҥинэ киирбэттэр. Киирбэттэр дии. Би холо билиим би билигин уже мантан кэлин ыйааһын түһэриитинэн дьарыгырааҕын. Биэһин желательно биэһэттаалыын түһэрээтигим биэһэтти чугаһайдыл. Ыарахан эбит ээ. Холобура бион хэттеттен кыччы уохтаах, алтуонтан элбэх уохтаах ыйааһына. Онон буоллаана холобура баһаҥа дьылгайын холобура наһаа аһаан биспэккэ буолаа. Эбэтэр ыахха дуу хаан дии. Инти билигин дьэ мантан кэлин ким хайдах ыйааһын түһэрэрин бэйэтэ билэр. Диета олоруулар эм оноллар. Бэйэҕит спортсменнар ити туох боксердар, тустуктар курдук эбикки батта. Хайдах түһэрээччигити холобура күрэхтэһиининэ ыйааҥҥытын? Это ыйааһына дьэ ким хайдах түһэрэрин бэйэтин туоҕа холобур. Мин обычно хүүрэбин. Диетаны тутуһабын. Уонна бу хаҥа дьыл кэнниттэн хаҕалааммын дьэ ыйааһыммын түһэрэн барабын. Быһайын биэһ өттө түс-түс кылы түһэрбитим. Атаак төһөннөн хааһыраҕын ыйааһын түһэрэр ыараан иһэр. Хим бир киһи этин тутар, истэнэр им буллар. Кыылаах. Там биэһ былырын биэһ өттө түс-түс кылы түһэрбитим. Эһиилде түһэрим. Эмиэ дии. Хүддээх сараттан кэлэр булла батта. Айу хылы быһа тутаха диэххэ диэтэххэ. Валентин онтон эйиэхэ төһө ыараханый? Ыһара ыарахан буолтах. Блин, кыһыннын 6-12 буолар буоллах. Биэһон аҕас буолааччым хай. Ээ дии. Оча яһанын чуйебит дии. Чуйа. Аха. Сөп. Уонна холобура конюшняны хайыхха дии. Холобура конюшняга төһө элбэх хахайрия баар холобура ат тутар сирдер. Уонна төһө холобура Конюшня улуустарынан Чурапчылуугар баар, Аммалуугар баар, ити Мэҥэлэргэ баар, Үөһэ Бүлүүлэргэ баар, Намнарга баар. Уонна бу куоракка чааһынайдарга бааллар быһыылаах. А так централизованно бу манна куоракка ити конюшня баара буоллар ат сүүрүүтэ өссө хайдыа этэ өссө үчүгэйдик. Манна холобур төрүөх үчүгэй төрүөх ыларга игин үчүгэй бааза наада. Холобур күрэхтэһиигэ игин киирин манна дьахтар ити хаҥа конюшня баара буоллар холобур онно кэлэн уже эчиллэр аттар эрдэттэн кэлэн. Туруга этилэр ба иччиллэн. Билигин бары били дойдуларыгар олороллор. Нигэнэн хүүрүү хаҕан уже киирэллэр онтун түтүүрүн хаайаҥа эбэн хаайаҥа эрэгин. Атаак манна үчүгэй конюшня баара буоллар холобур эрдэттэн онно тураннар иччиллэннэр өссө улаҕатын. Ото бу саҥа федерация кэлэн отон онно үлэлиир санаалаах ону итаасбыкка истибитим. Ону холобура хаҥа конюшня холобура тутуллар түгэнигэр ди барыларыгар да холобура чэпчэки булуо этэ. Оннук ба. Куракка туран. Куракка манна туран үрдүөр иччиллэннэр. Саҥа эһиил буллан быйыл булла быйыл хаҥаттар кэллилэр. Һэ эһиилги сезон олус интэриэһинэй буолара күүтүллэр. Уон мин истибиппинэн 19 ат. Өссө улан үдэттэн аҕалан эрэллэр диэн этэй. Хаҥаттар баа кэллилэр. Тэһиилэ эмиэ бриз президентин киирэргэ эмиэ туох быдьааһына уустук буолар. Уустук күүстээх буолла быһыылаах. Ону таким хайдах табыллыбытынан адаптациятын барбытынан ханна туох буолара дьэ туну оччотооҕу билэр. Онто ти специалистер этэллэринэн маннык элбэх ат кэлэ илик эбит хаһан даҕаны биир сыл иһигэр. Кэлэ илик. Онон дьэ хайда-хайда буолар дьэ. Онон дьэ хайда-хайдах буолар. Саҥа саҥа онон холобура бастакы сүүрдүү үгэс быһыытынан кыайыы күнүгэр буолааччы дии. Ол онно көрүөхпүт буоллаҕа хаҥаттары. Онно олох интэриэһинэй баҕайы хастаах буолара буолуо. Хайда-хайда ааттаах аттар кэлбиттэрэ биллибэт. Уох биллибэт буолла. Онтон уже хагалынан онтон уже көстөн иһэр баҕайдаҕа хайдах туохтаабыт онно биллэр. Это биллэрин иннин би көрөн үөрэтэҕим мудумаҕалата. Ити барыта туох буолуо дии? Манчаары оонньууларыгар кыттаары улуустар хайыылар буолар. Ма улуустар ал Манчаары оонньууларыгар буолар. Манчаары күрэхтэһиитэ буолар. Онно уонна бу онно ыаллааннар аҕалаллар уонна һин биир бу улахан бириискэ һин биир тэрилтээтэ тэрилтэ улуус аата улуус улуустар эми бэйэлэрин истэригэр бу дьаһак букун Оннук. Эн истибиккинэн ханна ханна улуустар аҕаллар хаҥаттары? Нам аҕалла, Мэҥэ аҕалла, Үөһээ Бүлүү, Хаҥалас аҕалан иһэр Амма аттар кэллэ буола. Эй, Хунтаардара аҕаллылар. Хунтаардар. Онтон бииргэр мэр олорор олорор Манчаарыга кыттар хана бар дуу? Ото Манчаарыга кыттар команданан хүйдүү буола бу Манчаары. Онно кыттаары команда толорон ыйын аҕалбыттар. Константин Манчаарыга? Манчаарыга да. Манчаарыга то билигин билбэппин мин пока атым эгин хуох. Тумантан кэлэн көстөн иһэр. Көстөн бар. Туох чугаһыгар эфирин көрөн бараннар бу улуу хараана битилер ол. Так. Итинник эмиэ баар буллаҕа дии холобура эн хунтаардар эрэ аттаран хүрдүбэккин булаай холобура хүрдүбэ кэмҥэр холобура ким эрэ көддөһүүтүнэн ылынаҥҥын эмиэ хүрдүөххүнэ буолаа дии хүрдүөхпүнэ оннук булааччылар быйыл элбэх аты хүртүн атына аттары Эһин хүн аттары бүлүүлэри кеннерин хүрдүүтүм хаҥаластар кеннерин аммаларга хүрдүүтүм тэһин хүрдүтэлээбитим онон манан уонна холобура сүүрдүү иннинэ эһиэхэ холобура бары холобура улахан бириис иһин хүрдээх буолаа дии ону хайдах холобура бэйэ-бэйэҕитигэр сыһыаннаҕа эмиэ даҕаны холобура бары бэйэ-бэйэтин билсэҕэ табаарыстыы буллаххыт онтон холобура буолар күнүгэр иһин хайдары кэпсэтии кэпсэппэккэ сылдьаҕыт туора инник баар дуу сыһыан Ото бу сүүрүү күнүн инньэһин бүгүн буолар баһым холоһу бу табаарыстыы бырааттыы курдук сылдьаҕын онтон сүүрүү биир күн инниттэн уже настроең атын буолар онтон күрэхтэһиигэ уҥуоҕа атын буолар онтон күрэхтэһиигинтэн дьэ уже эмиэ убай быраат эдэргэ кырыы хараҕынан көрө көрө ааһаҕын дии онно буолаллар холобур бииргэ төрөөбүт быраатым убайым диэбэккин олох ныйса киирээт буолар конкурент баргына хуоппана киирэҕит дии дьэ ол иһин интэриэһинэй интэриэһинэй уонна туохтар буолаллар холобура хас биирдии команда бэйэтэ туспа эмиэ туохтаах дии үгэстэрдээх холобура ким эрэ кэлэн дорожкаҕа уот оттор алаадьынан хака хака үгэһинэн холобур хака буолар быһыытынан баба үксүлэр баранна ол дорожка аһатыыта диэн буолар хасса да күн тахсыыта ким хайдах туохтуурунан ким биир көрдөһөҕүм хакага иһиэринэн дорожкаттан туохтан айылҕаттан. Оны хорохтор сөҕөллөр, дорожкаге тууна туратын. Үүрэн таһараары гыналлар эн хараанналар хорохто хороха. Түгэннэри бааллар. Ити Ил Дархан Кубогын холор бириһин кыйынинне туохтанан бит түүл бит хуохата да. Туора. Ондук Михайлов. Ондук хуохата же. Тақаддара били туох ханаабар тэкэлин Хүү хас эрэ күн иннинэ киирбитэ. Чаһыссара ап э аппын голуптаан көрөн баран муну дьэ эрэ түөтиһигэр олоробун диэн настройкаламмытым. Оннунтан хүүрүү хаамыытынан кэлдэн даҕаны. Константин, эн опыттаах жокей буллаҕын дии. Биир хаама опыттаах ат баайааччы, жокей, оны эн ханааҕар холобура бу ситиһэргэр холобура жокей буларгар туох хаачыстыба наадатын кылгас тохтобул кэннэ билиэхпит. Билигин эмиэ кылгас тохтобул. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, эһиги аһаҕас эбииргэ Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар аатырбыт жокейдар, убайды быраатты Константин уонна Валентин Уйбаныаптар ыалдьыттыыллар. Оттон олус элбэх ки эрийэ турар, ону ыйытыыларбытын ыларбытын этэргэ дылы хаҕалыыбыт. Онон 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан эрийин. Бу бу нинээҕи эрийбит дьоннору ылбатыбыт. Бу Константинга уонна Валентинга тыл биэрэммит. Кинилэр санааларын истээрэбит. Дьэ, ити Ил Дархан бирииһэ быйыл холобура ийэҕэ да эмиэ истибит эбит дии. Холобура мин радионан кэпсээбитим дии. Тэтим саха радиота ону истибит диэтин дии. Ону Ийэбит холу радион истибит этэ. Онно онно биһиэ бile видео ыыталлар бу кэлин хүүрүгэннэн ол эн комментарийга холу бастайы кэлбит аты онтон эмискэ үһүс буолаабыт төрдүс Оны икки сат фитаалан дьону ырытааһан дьэ хаһыыга буолбут. Бассаар барс местесе дуо? Бассаар иккис кэлэн иһэн ханна фитаалла да. Онтон иккис буолла диэт дьүгүөрү. Уонна онтааттан кэлбиттэрэ балтылары быт күтүөттэрбит бу приз президента эти үһүөн билиһисса киирбиппитин туохтааннар да үйэҕэ манна биирдэ буолар диэн кэлбиттэрэ. Кэлэн үөрэн көтөн барбыттара де. Иннокентий хаас буолла этэй? Бэһис. Бэһис. Бэһис буолбут. Наһаа үчүгэй дии. Ол ата холобура биэс иһигэр үс быраттыылар. Дии наһаа үчүгэй дии. Тигин эми хас эрэ сыллаахха ти хейвин стиидинэн ыла сылдьыбыта дии приз президенте. Онно былырыын призер буолбута батта. Онон онон бары миэстэлэстэххит дии. Батта. Сөп. Уонна Дьэ, Константин, бу холобура жокей ситиһиилээх жокей буоларга дьэ туох хаачыстыба нааданый? Холобура хас биирдии киһи этэргэ дылы акка олордо даҕаны итии кэлбэт буоллаҕа дии. Итиннэ туох хаачыстыба нааданый? Инде туох бэйэҕин эрэллээх буолуохтааххын, аккын кытта биир холобура аккын чувствуйдуохтааххын ма. Уонна то доруобуйаҕын тутуоххун наада. Кыанар кыаныахтааххын чэ короче. Хин биир холобура дьарык наада буолла батта. Дьарык наада, хин биир дьарык наада. Кыллар киһи эрэ ат үрдү олорор буолла батта. Этэргэ дылы урут булана бойуттар, этэргэ бухатыырдар бары кыллар дьоннор аккалар олор батта. Онно түргэни күүрдэллэр охтубакка е аты. Онно этэллэр де былыргылар холобура ат хин биир күстээх киһи илиини билинэр диэн. Ону үчүгдүк тута сылдьар үчүгэй энергетикалаах, күүстээх энергетикалаах дьоннору холоро кытта тапсан үлэлиир диэн. Ону иһими ону таптабаҥҥыт бу ситиилээхтик хүрдэ сылдьар булахат. Те Валентин эн анааҕар хайдаҕый? Холоро уһулуччу холобура үчүгэй жокей диэн. Туох качество нааданы? Элбэт. Холобура кыайыы кэлэргэр хайдах холобура дьаһаныктааҕай жокей? Үлэлиэххэ наада бу. Элбэхтэ үлэлээтэххэ кэлэр бу. Кыайыы. Холобура көрдөхтөрүнэ үөһэ олорон просто олорон иһэн дьон курдук көстө. Итиннэ эн атыҥ иннигэр эмиэ быстыахтааххын холобур. Жокей ат үөһэ олорон быһыннаҕына оту атын хитэри хамсаппаппа. Ол иһин ол үчүгэйдик баран кэллэххинэ сүүрүүгэнтэн барытын биэрээстэххэ икки саккан эмиэ хатаан ылыммаккын. Кыаххын биир туохтуохун. Барытын наардаан хайыаххын наада, үрдүөххүн наада кыаххын. Сөп биһиэхэ эрийдилэр, истиэххэйин. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Хантан хантан эрийдин? Мин Дьокуускай куораттан. Аха, ыйытыгыт. Аһаа, бу истэммин сөбүлээтим. Истэммин тоҕо диэтэххэ бэйэм сылгылары наһаа сөбүлүүбүн, аттары толкуйдуур этим инник туох ипподром курдук өссө наада диэммин чааһынай даҕаны оҕолорго уонна сүүрүк аттары эмиэ сайыннарга ат сүүрдүүтүн. Аһаа, ити жокейдартан ыйытаарым туора үөрэх наада да? Жокейдиргэ Ханна диэн. үөрэнэллэр да үрдүк үөрэх иһин. Сөп, махтал. Туох нааданы жокей буоларга диэтилэр? Жокей буоларга ото акка баҕа санаа наада бэйэ. Үчүгэй. Уонна ити үөрэхтэр бааллар, ону жокейда буолуон баҕарбатахха ити үөрэннэҕинэ баҕата суох киһи мин хайда таатаммар. Баҕа наада бастаан. Онтон кэрэҥ ардар эми хүддээчилэр батта. Хүндэллэр. Төһөл бахты холор онно кимнээх бааллары билэргитинэ. Валентин. Валентина. Я кэрэҥ ардары билэр буолаара дьэрэ кэпсээ. Кэргэнэ бар деді. Ээ дие. Кэргэнин хүддэр да? Хүддэр хүддэр аа үлэлиир үлэлиир. Онно ким баар? Ин үлэлиир дьоннор бааллар ээ. Ас үрдэр кэрэҥ бааллар бу кэргэнэ үрдэр. Аҕайах кии бар буолла. Төһө ситиилээхтик үрдэллэрий? Холобура биир эмэ улахан сүрдүлэргэ миэстэлэспит бар да. Оннук уох буоллаҕа дии. Туохта диэн этэр кыах уох. Онно хааччах уох батта. Холобура үчүгэйдик сүүрдэр кэрэҥ бар буоллаҕына Ил Дархаҥҥа холобура киирдэҕинэ эр дьону кытта киирсиэн сөп буолар. Дьонон ити сөбүлүүр кыргыттар кэрэҥардар холобура туох да хааччах суох улахан үрдүк үөрэх ирдэниллибэт баҕа санаа наада баҕа санаа наада оннотон аты кытта тапсыахатын наада буолла оннотон дьон итэҕэлин ылыахатын наада буолла тренердэр хаһаайыттар дии онон буолана үлэ наада үлэ наада үлэлээн дакаастыахха наада буолла батта дакаастыахха наада өссө өссө эрийдилэр истиэххэйин 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн эрийиэххитин сөп аха истиэххэ алло алло Алло. А, үтүө күнүнэн. Хантан эрийдигитий? Үтүө күнүнэн бу Маҥа Хаҥаластан Гаврил Гаврильев диэн эрийэбин уолаттарга туох баҕа санаам диэн ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Махтал. Аттара тэҥҥэ буоллуннар уонна маннык боппуруостаахпын. Ити жокейдарга маастар диэн биэрэллэр этэ. Билигин биэрэллэр дуһуохтуу. Кинилэргэ туох званиелаахтар да. Уонна саха сиригэр хас маастар баарый? Маастар жокей диэн. Дьэ, махтал. Эрэ. Аха, ити интэриэһинэй ыйытыы. Мин ровно не ыйытаары олорбутум. Дьэ. Аха, миигин уруттаата. Аха, дьэ кэпсиэххэ эрэ, Константин. Билигин маастар диэн суох быһыылаах биэрбэттэр. Атаак эрдити Урут биэрэллэр этэ дии. Аҕыйах маастар баар ээ. Атаак билигин суох. Маастара дьиҥинэ толорбут уолаттарым бааллар ба. Иһи даҕаны холобура Иннокентий толордо ини. Толорбут буолуохтаах. Иннокентий толордоҕо дии. Батта кыайыыларын холбартын кыайартаҕа дии. Онон ото Валентин Константин толорор кити. Дербим хаалаат. Дербин хаалаат. Ити хук буолаҕат. Оттон Билин уа, дербини кэй бакаажым, билин ханаам хыалымынна ба. Ол ата мастер жокей буоларга туох бар улахан хүддүдүрү бартын кыйахынада да. Кыйахынада. Илдер хаңын кыйдын, аны дербин хаалла ди. Дербиге хылынан үлелген булла ди. Онто бу багар хөргүтүллүө ди ол мастер жокей диэн. Атти. Очо интерестээх буолар барыта. Интерестээх буолар бу. Сөп. Дөссө биир ыйытыы истиэххэ. Алло. Здорово. Үтүө күнүнэн. Хантан эрийдин? Бу Тулагыттан. Ээ, ыйытыгын. Аха. Бу манна бассаапка туох диэн тахсыбыта дии. Сырдаахха ыыр атынан айанан ытар туох аһыллар дии, площадка да туох да. Онно эһи туох информация билэт туһуохта. Оннук уох билбэппин. Ипподромҥа дьарыктаналлар быһылаа дии. Ээ дии. Оҕолор. Так уох оннук. Сөп. Дьэ онно быйыл муус устар ыйга дии федерация уларыйда. Хаҥа федерация кэллэ. Дьэ тун иһи бу өр сылларга ат спордугар баар дьоннор холобура бу сыллаах үлэни хайдах сыаналыыгыт бэҕэт? Бу хаҥа федерация үчүгэйдик хаҕалаата. Ат үчүгэй үлэлии сылдьар бу. Үлэлиир уонна ол онтон дьэ хитинник хитиһэн ити баҕаларынан конюшняларын тутан эҥин туохтаатахтан олох хайдыым таккы. Атаак үчүгэйдик бу федерация үлэтэ үчүгэй аа. Очо хаччыгы тиинти призовойгу барыта орун оннугар ыллыгыт. Призовойын орун оннугар бириэмэтигэр кэлэн түһэн. Аха. Сөп. Онно да дорожка да оҥоһуутугар барытыгар. Тэрээһин Тэрээһин өттүгэр олус үчүгэйдэ. Сөп, өссө ыйытыы киирдэ ылыаххайын алло. Алло, здравствуйте. Үтүө күнүнэн. Хантан эрийдин? Тобу куорат эрийэбин. Аха, ыйытыгын. Это ыйытыым маннык саха сахатын тоҕо үйдүөттэ сахаттан гран-при отат этэ буолла президент кини Илдахан кини. Сахаттан именно сахаттан именно сахаттан. Сөп, махтал. Дьэ сахаттар эмиэ туспа үүрэллэр ити туһунан. Аха. Сахаттара диэн дьиҥинэ үүрэллэр ити чиптаах диэн. Ата маннык тугунан ылан кондо хахата ахахата үүрүүгэ анамматахаттар бу кинилэр. Кинилэр ити тыа хаһаайыстыбатын туоҕунан кэккэтинэн бараллар. Ата бу хахатын кытта Үүрдэммити баттарга олордоххо интириэһэ үүрүү интириэһэ улаатан буолар. Ити үүрэллэр дии холобура хим биир баара дии хахатынан үүрдүү ону хахата хим биир баар. Атахтара кылгас буолан туох бытаан бааты күүрэллэр уонна хылайан хаалаллар түгэн бааты. Ити үүрүүгэ дии. Ити кинилэр туохтар атым. Холобура атак холобура хаама тулуурдаах хахата булла хааман дии хааман отун Хүрдэхтэринэ олох түргэн баатыхлайан эстэн хаалаллар. Атын хүрдээригиннахта хим биир онтулара хүүрүүтүн тугун ыланнар хим биир хаан тупсараллар хим биирин найдаандахха. Чисто хатын хата хүүрбэк. Ол иһин холобура хүүрдүүгэ хайдах эрэ холобура хүүрбүттэрэ дии хахаттара оны улахан аҥардара фиништаабатахтара. Халан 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 халбыттар онно финишке кэлбит аттар хайдара тура симиистээх курдук этилэр дии хайдара дии улахан ат туох бу биир атын кинилэр туохтар идэбиллэр атын ол иһин быллаана кырдьык Константинытта сөпсөһөбүн ити хагаттара диэн именно бу түргэн сүүрүүгэ анамматах тулурдаахтар хаамай аан дойду үрдүнэн тулурдаах аттар булла кыһыннары туоруур бэйэлэрэ аһыыр хаста онтон хаама сылдьан холобур ханна баары тиийэр онтон хүүрүүгэ диэн атын олох атын аха сөп өссө биир ыйытыыны ылабыт Алло, здраволоро. А, здраво. Уус Алдан Диксиниттэ Афанасьев Егор Егорович. Ыйытыгы. Дьэ маннык ыйытыылаахпын. Дьэ холобура ити омук сириттэн ити ат аҕалаҕыт диир. Ити аттары сайын дуу, саас дуу биһиэхэ сахалар саха аттарын диэн үһүн километрга сүүрдүү буолбут. Биһиги Уус Алданынан наар 30 уонна 30 километрга үһүн сүүрдээччибит. Оннук сүүрдүүлэр ити омук аттары кытта бу саха аттарын сырыһыннаран көрүөхтэрэ дуо диэммин ити боруобалааннар. Сөп, махтал. Константин. 30 километрге дейді. 30 километрге, хахаттарын кытта. Так. Хыссаллар мөһүм биир спокойно хыссаргыахтаахтар. Хакатын Уһунньут булаайы. Бара туру боруодан хим биир бээтин ускуораһынан наҕаны холобур иннигэр баран баран төһө баара тэйэн биэрэ-биэрэ сылдьар. Хим биир тулуйар. Холобур кини ити хим биир бу объем работы диэҥҥэ холо сүүрбэ километрга үлэлэсэбит биһиги. Ол сүүрбэҕэ уон эптэ хотут буолар. Онно үлэлии дьарыктар үөрүйэхтэр. Оны хакатыттан төһө бар тэйэн биэрэ турар. Тыын ылала Тыын ылала аадьа бара турар. Ним бии барар. Сөп, өссө биир ыйытыы. Алло. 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 Аха, үтүө күнүнэн. Хантан эрийдин? Сунтаартан. Ээ, дьэ, биир дойдулаахтара эрийдилэр. Дьэ, истэбит. Ити сүүрүгаттарга отторун хайдах тугу оҕоту биэрэн аһаталларый дуу, холобур таас ото, өтөх хото, уолбото индиэн барбыт то или бэйлэр оттуллар дуу. Сөп, дьэ, мен интириэни ыйытыы, дьэ, туох отун иһиэтэҕит, дьэ. Хикириккатын арыйын эрэ. Ототун таас отун эгин булан иһиэтэҕим. Ата күрүн туга хем би бурдук буолар. Отугар хем би Туох бурдугу иһиэтэҕит? Эбиэс. Эбиэстэ элбэхпин кинилэр аһатар холобур туган элбэх отун ол хем биир алаас отун таас отун эм була иһиэтаатыгын. Эбэк илээх кэбирдэхтээх отторогин. Кыайдахтарына тугунан эмэ манньаллыгыт ту аккатын холобура. Ил Дарханы кыайбыт йорттан тугунан манньаланна кыайбытын кэннэ. Дьаабылка бааны ча. Дьаабылка биэрэҕит дии. Наачы. Аһылыгар хим бир акка хим бир аһылыгар дьаабылка эн көрүллэр. Хим бир кыайдаҕына хим бир уже кини эми асыммат туттар хаптар. Оны хим бир тугунан эрэ хадаҕалыгын. Дьэ биир чааспыт олох тигинэччи бүтэн хаалла маҕан Константин Валентин тугу кэпсиибит биир чааһа диэбиттэрэ. Онон мылана интэриэһинэй кэпсэтии буоллаҕына маннык курдук түргэнник ааһар доҕоттор. Дьэ, онон өссө төгүл санатабын, бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы быйылгы Ил Дархан бирииһин кыайыылааҕа Константин Иванов уонна иккис миэстэлээҕэ Валентин сыл бастыҥ жокейа Валентин Иванов ыалдьыттаатылар доҕоттор. Аныскы эфиргэ мен маннык курдук интэриэһинэй ыалдьыттары аҕалыахпыт. Чэппиэр ахсын тайм-аут биэриини көтүтүмэн. Чөл доруобай буолун. Аныскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Дьэ, бакааларыҥ.